De reinos pequeños y pobres. Mi señor. ¿Has perdido la memoria en las estrellas de tu capirucho? Son pobres, ¡pobres! No querrás que me case con una princesa que sea pobre, ¿verdad? No, no, no. Hoy no. El rey es muy desdichado. Corre la voz. El rey es desdichado. El rey es desdichado. El rey es desdichado. ¡Aguarda! Señor. ¿Quién está fuera? Vuestros leales súbditos que vienen a pagar su tributo mensual. Que pase uno. Señor. Que pase aquí una de esas personas. ¿O cuál, señor? Me da igual. Envíame a... ese humilde, de aire estúpido, que está cubierto de polvo. ¿Quién es? El molinero, señor. Con su saco de harina. Necesito consejo. Ese me servirá. ¿Vais a pedir consejo al molinero? ¡Brujo de pacotilla, mago! ¡Métome en todo! Cualquiera puede darme un consejo mejor que los que me das tú. Haz de pasar aquí o te corto la cabeza. ¿Molinero? Sí, señor. Levántate. Veo en ti la señal de la inteligencia. ¿En mí, señor? Sí, molinero. Estoy rodeado de necios y quiero recibir de ti un buen consejo. ¿De mí? ¿Acaso no eres inteligente? Oh, sí, señor. Estoy buscando una reina. Y no debe ser tan solo hermosa, sino... perfecta. ¿Conoces a alguien así en mi reino? Yo no sé, señor. Yo soy un hombre humilde y no conozco a todo el mundo en el reino. Aunque sí conozco a una de gran belleza. Sí. ¿Podéis dar crédito a un padre jactancioso? Oh, ¿de verdad? ¿Quién es? Mi hija. ¿Tu hija? Sí, señor. Ella no solo es perfecta, como vos decís, según mi propia estimación, sino que todo el que la conoce dice que es la muchacha más bella del reino. Increíble. ¿Y cómo es que nunca he oído hablar de ella? Ah, porque ella también es muy humilde, señor, y difícil de mantener en casa. Quiero decir que siempre está corriendo por las colinas con los ciervos. ¡Fogosa! ¡Eso me gusta! Y llena de talento. Posee toda clase de talentos. ¿Eso es verdad? Sí, sí, señor. Ella borda y sabe hilar su propia hebra. ¡Y llena de talento! Sabe bordar tapices y parecen como si... bueno, dicen que... parecen de oro. ¿Oro? Sí, mi señor. ¿Dicen que parecen de oro? Sí, mi señor. ¿Tan solo lo parecen? Mi señor. Ella borda tapices que parecen de oro. Bien, en cierto sentido son de oro. ¿En qué sentido son de oro? Veréis, majestad, parecen oro o tal vez lo sean. ¿Tu hija hila con algo que parece oro? Sí, señor. ¿Con qué, molinero? ¿Con qué, señor? Con lo que parece oro. ¿Y qué es eso? Paja. Ella hila oro con la paja. ¡Oh, bien! Desde luego parece la muchacha más perfecta de mi reino. ¿La hija del molinero, señor? ¡Brujo!
Creo que es alguien a quien yo debo conocer. ¿A mi hija, señor? Esta tarde. ¡Hija! ¡Hija! ¿Dónde está mi hermosa hija? Aquí, hermoso padre. Lávate la cara y ponte el vestido limpio, que vas a conocer al rey. Padre, has estado bebiendo en la ciudad. El rey quiere conocerte. Vamos, deja esa gallina. Pero es que es mi amiga. ¿Quién necesita una gallina como amiga? El rey quiere conocerte esta tarde. Ten cuidado. Ha oído decir que eres muy hermosa. Oh, padre, pero eso no es cierto. Le han dicho que sabes hilar y coser. Padre, aborrezco hacer eso. ¿Y bordar? Ven. Bordar. Vamos. Tu rey está complacido. A trabajar. Si eso os complace. Complacerme, sí, eso me deleitará. Y ahora empieza. Sí, señor, pero ¿que empiece qué? Que empieces a hilar. Si eso os complace, sí, mi señor, pero ¿hilar qué? No veo la lana. ¡Qué graciosa es! Me divierte mucho. Y ahora empieza. Sí, mi señor, pero ¿empezar qué? A hilar, pequeña, la paja. ¿La paja? En oro. La paja en oro. La paja. En oro. Entonces quedaré complacido. Oh, mi rey, yo... ¿Qué sucede, mi pequeña? No temas, habla de una vez. Yo nunca he sabido hilar la paja en oro. ¿Nunca? Yo no sé hacerlo. Molinero, tú me dijiste que ella... Hija, yo le dije... Él me lo dijo y ahora no finjas que no es cierto. Se hará. Esta noche, mañana todo esto será oro. O no quedaré complacido. No quedará complacido. Y tú... morirás. Morirás. ¡Vamos! Me pone triste, y yo odio estar triste.
¿Quién eres? La cuestión es, ¿quién eres tú? La hija del molinero, ¿verdad? ¿Verdad? ¿Y por qué lloras así? Esa es la otra pregunta. Porque debo... convertir esta paja en oro, ¿verdad? ¿Verdad otra vez? ¿Qué me darás si lo hago yo? Si yo convirtiera esta paja en oro, ¿qué me darías? Oh, cualquier cosa. ¿Pero qué tengo yo de valor? Esta cinta. ¿Eh? Mi cinta para el cuello con este camafeo. ¿Servirá? Servirá. ¡Oh! Estoy tan complacido con todo este oro. Una habitación más grande. ¿Todo esto en oro? Para mañana. O morirás. O moriré. Hombrecito. Hombrecito. ¿Estás ahí? Por favor, contéstame. Hombrecito, ¿por qué no quieres contestarme? ¿Me llamabas a mí? ¡No! Hombrecito. Por favor. Hombrecito. Por favor, contéstame. Era de mi madre. Servirá.
¡Música! ¡Deprisa! ¡Deprisa! ¡Perfecto! Otra habitación. Más grande. Y más paja. ¿Lo ves, hermosa mía? Señor. Es la habitación más grande que hay en mi castillo. Es enorme. Debes hilar esta paja para mí. Solo una noche más. Oh, es imposible, mi rey. Aunque tuviera ayuda, nunca podría hilar todo esto en oro para mañana. Debes. Debes. Y cuando lo hagas, te convertiré en mi esposa. ¿Esposa? Pero, mi señor, ¿vuestra esposa? Mi reina. La hija del molinero, vuestra reina. Sí, necio desdentado, ¿dónde voy a encontrar a una muchacha que sea más rica? Yo tengo dientes. Y que sea más bella. ¿Acaso no te gustaría ser mi reina? Nunca hubiera podido imaginarlo, mi señor. Tienes toda la noche para pensarlo, mientras trabajas. Todo esto en oro. ¿Y si no puedo hacerlo? Moriré. Amigos que nunca me dicen que voy a morir, ni siquiera cuando los decepciono. ¿Reina? ¿Para qué sirve todo el oro del mundo cuando la gente quiere matar? El rey te convertirá en su reina si tú conviertes toda esta paja en oro. ¿Y si yo...? ¿Qué? Si yo convirtiera toda esta paja en oro... ¿Sí? ...y tú te convirtieras en reina... ¿Sí? ¿Me darías el primer hijo que tuvieras? Pero él nunca me hará su rey. Contéstame. ¿Me lo darías? Él nunca me hará su reina. Responde, ¿me lo darías? Sí. Bien. Baja. Dame paja. Vamos. Más paja. Deprisa, deprisa. Baja. Baja. Más paja. Dame paja. Más paja. Más paja, más, más. Deprisa, deprisa, más, más, más. Más paja, más paja, más, más. Más paja, más, más.
señor, vuestra reina. Ahora ya, el rey es feliz. ¡Viva el rey! ¡Viva la reina! ¡Viva la reina! ¡Viva! ¡Viva la reina! ¡Viva la reina! ¡Viva! ¡Viva la reina! ¡Viva! ¡Viva la reina! ¡La reina! ¡Viva, ¡Viva la reina! ¡Viva! ¡Es mi hija! ¡Soy dichoso! ¡Viva! ¡Viva la reina! Soy muy feliz. Por fin, soy feliz. Ahora mi rey es feliz. Mi niño está en su nido, papá de caza se ha ido, traerá la piel de un armiñito para envolver a su niñito. Mi niño está en su nido. ¡Qué niño tan guapo! Por favor, no entres aquí. Vete, te lo ruego. Una hermosura. Ahora yo soy tu reina, no lo olvides. Y puedo ordenarte que te vayas. Me iré de aquí cuando tú me des lo que he venido a buscar. ¿Qué? Tu promesa. Oh, no, te lo ruego, no puedes. Hija del molinero, el rey no puede que te vea como a su reina. Pero yo te veo como a una muchachita llorosa que me hizo una promesa. No. Tienes que darme a tu hijo. No. ¡Dámelo! No. Yo soy la reina. Puedo darte cualquier cosa. Todas las riquezas de mi reino. Pero no, no a mi hijo. Te diré una cosa, mi reina. Yo no quiero las riquezas de tu reino. Prefiero algo. ¡Vivo! ¡Oh, no! ¡No! ¡Jamás! ¡Oh! No me importa lo que te haya prometido. No sabía lo que hacía. No lo sabía. Por favor, por favor. Por favor. Por favor, no llores. Por favor. No llores, por favor. Me pone triste. Por favor. Y yo odio estar triste. Está bien, está bien. Te concedo 3 días. ¡Oh, sí! Hombrecito, 3 días. ¿Para qué? Para averiguar cuál es mi nombre. ¿Cuál es tu nombre? Eso es lo que debes averiguar. 3 días. ¿Y si lo consigo? Podrás quedarte con tu hijo. Oh. ¿No será John? 3 días. O Charles, o George, o no, Sam. No, piensa, piensa. ¿O Rupert, o Ronan, o Frank? ¿Herbert? ¡No llores! Es un hombrecito así de alto, con una sonrisa muy curiosa. Lleva un sombrero grande y un pañuelo que brilla como el fuego. ¿Alexander? ¿Antonio? ¿Apolonio? No.
Luther, o Luis, o Lyle. No. Giovanni, o George, o Guy. Ni siquiera tienes una pista. Volveré mañana. ¡Bill! ¿Qué me dices de Bill? ¡No! Hemos buscado por todas partes, Majestad. Y nadie ha visto al hombrecito. Y nadie conoce su nombre. Oh, por favor, hombres. Buscad por todas partes del reino. Hasta en la última choza y el último bosque. Hasta en la última cueva. Sí, Majestad. Y a toda velocidad. Solo dispongo de 2 días. ¿Costillas cortas? No. ¿Esquila ovejas? No. ¿Sacabuches? No. ¿Lodo sucio? No. ¿Y bien? Nada. ¿Nada? ¿Le has preguntado tu espejo mágico? ¿Y? Nada. ¿Habéis ido al bosque peligroso que se encuentra más allá del río Negro? Oh, sí, Majestad. Realizamos un registro exhaustivo, pero nos fuimos antes de que anocheciera. ¿Por qué? Porque nadie puede permanecer allí después del anochecer. Ni siquiera yo, mi reina, con toda mi magia, osaría quedarme allí después de anochecer. Qué extraño. De niña yo vagaba por ese bosque de noche o de día. Tenía amigos allí. Bien, tal vez debamos hablar con ellos. Mis amigos eran conejos. El unicornio. Varios ratones. Hola, amigos míos. ¿Cuánto os he echado de menos? ¿Qué? ¿No me reconocéis? Bueno, casi ni yo misma me reconozco. Pero soy yo, la hija del molinero. Por razones demasiado largas de explicar, ahora vivo en el castillo, donde soy la reina. Oh, no, os lo ruego, no os asustéis por eso. He venido a veros porque os necesito. Necesito vuestra ayuda. Por favor, busco a un hombre. Tú, conejo, que tienes tantos hermanos y hermanas. Tal vez uno de ellos haya visto a un hombre. A un hombre bajito. ¿No? Tal vez tú, pequeño bandido que roba por la noche. Tal vez tú hayas visto a alguien mientras el resto de nosotros dormíamos. Un hombrecito pequeño, muy bajito. Con un pañuelo que brilla en la oscuridad. No. Ayúdame tú, pequeño unicornio. Tú, cuya magia te protege en el bosque peligroso. Tú que puedes ver más lejos y correr más deprisa que ninguno de nosotros. Estoy buscando a un hombrecito muy, muy pequeño. ¿Puedes ayudarme? ¿Sí? Oh, por favor, ¿puedes conducirme hasta él? ¿Sí? Vamos. Thank you.
nos haga. Porque tu nombre es... Porque tu nombre es Rumbel. ¡Eso es! ¿Qué ha dicho? ¿De nombre me llaman? ¿De nombre te llaman? ¡Oigámoslo! Como no se callen, nunca podré oír su nombre. ¿Rumbel? ¿Rumbel? ¿Qué? Suena como una piedra rodando por una escalera. ¡Nunca la adivinará! ¡Nunca mi nombre sabrá! ¡Olvidaba mi sombrero! Ahí lo tienes. Buenas noches, Rumpelstiltskin. ¡Ríes! ¡Ríes! Oh, ¿has oído el príncipe hablado? Sí, mi señor. ¿Estás aquí? 2 horas. Llevo esperando más de 2 horas. Lo siento. ¿Estaba en el jardín? Tenemos negocios que solucionar. Hoy las rosas han empezado a florecer. Y yo no podía perdérmelo. ¡Tonterías! ¿Dónde está el niño? ¡Quiero al niño! ¿No me das otra oportunidad? Sí, sí, adelante. Es... ¡No! Si ni siquiera he hablado. Habla, tengo prisa. Dijiste que no era Harold. No, no es Harold. Ah, qué lástima. Siempre me gustó Harold. Ridículo. ¿No será Will? No. Ni Ron. No. ¿Te he vencido? Todavía no. Será Rumpelstiltskin. ¿No? Te lo han dicho las ranas del bosque peligroso. No. Han sido ellas. Sí, han sido ellas. Te lo han dicho ellas, las ranas perversas del río negro. Han sido ellas, te lo han dicho ellas, sí. Voy a hervirla así y a comérmela así. Y las mataré y me las comeré. Las mataré y me las comeré, las mataré y me las comeré. Y las herviré, sí. Y las mataré otra vez y otra vez. Y otra vez, y las volveré a hervir y las mataré. Las comeré a todas, las odio. Deja de cacotar, vuelve un vistazo a tu nariz real. Querida, tu padre y yo estábamos discutiendo asuntos de estado con el joven príncipe. Querida. Amor mío. ¿Qué te sucede? No me pasa nada. Nada en absoluto. Bien, volvamos a los asuntos de estado. ¿Brujo? Mi señor. Vamos a decretar. ¿Qué, mi señor? Que seremos todos dichosos mientras vivamos. Sí, mi señor.
¿Has oído? Quiere el cetro. Está bien. Cógelo con cuidado. ¿Le gusta?